Baru saja hujan badai atau angin kencang susulan kembali melanda Karawang, Jawa Barat, pada hari ini 18 Desember 2022. Hujan badai susulan tersebut diketahui terjadi sekira pukul 3 sore waktu Indonesia Barat. Salah satu kawasan yang terdampak terjangan badai tersebut yakni di Teluk Jambe, Karawang. Terlihat dalam rekaman video amatir yang dibagikan warga, memperlihatkan hujan badai tersebut menerjang dengan sangat kencang. Terlihat situasi dalam terjangan badai tersebut begitu mencekam. Warga yang menyaksikan langsung peristiwa tersebut pun hingga mengucapkan takbir. Terlihat pepohonan yang terkena hempasan badai tersebut pun hingga dahannya berterbangan, bahkan hingga roboh lantaran tak kuat menahan terjangan badai tersebut. Allahu Akbar. Diinformasikan warga sekitar, terlihat bahwa sejumlah pohon berdiameter cukup besar, tumbang dan menimpa kabel listrik PLN. Terlihat juga pohon-pohon di pinggiran jalan pun jebol, terhempas kuatnya angin. Bahkan, terlihat tenda-tenda warga yang berada di Taman Galuh Mas, porak-poranda diterjang badai tersebut. Pihak terkait meminta warga setempat untuk tetap selalu waspada, lantaran di musim hujan seperti saat ini, potensi badai sering terjadi.